Horas amanginang, pajupang hitamuse di channel YouTube namion, marhitiaka pikiran nami, na mungkin bui pamorahok kita, mangurupi hita, di namangarade hita, di turpuk jamita, nanayang si patol hasota, di partangyangan, songoninang di parmingguon, si ganuk minggu. Di tikyo namanginang nayang patol hason nami tu hita, pikiran nami, ang giat bui mangurupi hita, taringot tu jamita, di hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026, turpuk jamita di si ima sian buku Joshua bindu 20 sada ayat 47 saha ro di ayat 45. Joshua bindu 20 sada ayat 47 saha ro di ayat 45. Amanginang duktak kasuja hami jalahu pahusor-husor hami turpuhon omma di pikiran nami na mungkin bui mangurupi hita. Na perjulu arong dupan dohan guarna ma daina. Guarni buku tahun Joshua. Berarti di bagasan pikirata mernida guarni bukui taringot tu si Joshua ma bukuon. Alay sa sitong na daong. Taringot tu hasatiaon ni debatado. Taringot tu hasatiaon ni debata marhite na posona si Joshua di patuduhon jala di paingoton tu bangsoi naung di uluhon ni si Joshua masuk tu huta na niwarihon ni padaton ni Jehovah. Ipe didope diuluhon si Joshua anggo na manguluhon bangsoi mamongoti huta parpadana ni tempat ataupun tanah perjanjian itu adalah Allah sendiri. Tuhan debatado na malogu na sida laimar hite na niuluhon ni si Joshua songon suksesi ni si Musa pagati ni si Musa. Joshua sahalak na porsea di badan ni debata dan tidak memiliki keraguan akan hal itu. Jadi macai takas tungguarna pe Joshua guarni bukui dang nagabe inti pokok narupani si Joshua. Ditaringoti pe di si taringot tuha porsiaon ni si Joshua, persiohotan ni si Joshua, alayanggo unok na hasatiaon ni debatado naung manugihon bangsoi pasidukon sada babak episode panjang perjalanan ni nasida, perjalanan ni nasida na penuh gok parukilon, gok story sejarah, gok pambahenan ni debatana luar biasa, gok ragam ni akana masa saha rodi sada babak tadok majurupani sudah berakhir dan terpenuhi dan lengkap sikop. Jadi utamana terlungobi di turpuk tahun di bidu 20 sadaun. Di end, akhir dari sebuah perjalanan. Walau bukan ini akhir dari semua perjalanan bangsa Israel, tetapi satu babak paling tidak sudah selesai puncakna ima nadi lehon debata tanoi tu nasida. Na paduahon taparwal sa turpuk taon hata naman dok jadi dilehon Jehovah, dilehon, diberikan. Jelas kita belajar atau diingatkan dari membaca kata itu diberikan, dilehon. Berarti asini rohani debatado mangalehoni tu nasida. Tanpa mengecilkan perjuangan mereka melawan bangsa-bangsa do aka home na adong disi, tanpa mengecilkan peran Joshua, tetapi sesungguhnya yang ingin diceritakan dan dikatakan adalah kesetiaan Tuhan. Asini rohani debatado na mangalehon tu nasida. Dang sian ulaon ni nasida. Dang sian parbue hagugon parporangon ni nasida. Walaupun itu penting
sebagai wujud nyata ketaatan. Alayangku pada prinsipna ikondo sahat tu pandohan asini rohani debatado na mga lehon tanoi tunasida hanya karena kemurahan Tuhan. Jala diturpuk tahun matsai dengan taparrohahon pandohan di ayat 45 dan adong tertading nanggo sada sian saluhut hata nadenggan akan pinabuan ni Jehovah tu pinopar ni Israel tung luhut nado roh. Kesempurnaan janji Tuhan. Hasi sikop ni padan ni debata, sikop dangarong na tading anggosada. Di soma taida hagogoon otoritas ni firman Allah, janji Tuhan. Ala na mangihut muse taida ma. Ketika Tuhan sudah membuktikan kesetiaannya dengan segala perbuatannya yang besar, kasih karunia kemurahan yang ia nyatakan kepada umatnya, maka berikutnya adalah tuntutan bagi umatnya untuk merespon kesetiaan yang sempurna itu, untuk juga kemudian tetap setia pada firman itu, setia pada kebenaran di dalam Tuhan. Itulah seharusnya. Walau dalam kenyataan sering sekali umat tidak merespon atau salah merespon. Karena anugerah keselamatan telah dinyatakan karena kebaikan Tuhan, maka seharusnya kesetiaan adalah buah ataupun hasil dari rasa syukur melihat kesetiaan Allah yang begitu besar. Namun sering dalam fakta kenyataan itu tidak terjadi. Nah, di turpuk tahun taida sikop asidot holong ni rohani debata. Paturehon, mangalehon, na diwarihon naung dipadaton debata marhite na posona si Musa tubang soi sahat masaunari di pasaut di lehoni saluhutna. Marhitei manian ahamanang dohono tasyat turpuhon. Tuhan begitu baik, tetap setia dan kesetiaannya sempurna, tak kurang satupun. Atong molosongonido hasatiaon ni debata. Sukuno tama bado hasatiauku na martuhani. Bado haunduhoku habengetoku na martuhani. Molo tabuat tu padan nembaru. Asidot holong ni rohani debata nungasi kop di bagasan Yesus Kristus. Kesetiaan yang sempurna, kasih setia yang sempurna, janji yang sempurna, semua telah ada dalam Kristus Yesus. Jalanung ngadi basa-basahon ninakin dilehon, dikaruniakan keselamatan kepada kita melalui Kristus. Atong buado hita, dung dipasonang debata hita, lupa do hita, dung dipasonang debata bangsoi, idok si Joshua, ang guau dohot dong aku sajabu. Tunggu dakpe rupani dipilih tamu dohot dia ale alanau kuida do hasatiao ni debata, jalau hanguluhon ang guau ikol Jehovah do si oloan nami. Ikon marujung tusiman nian arah ni turpuhon. Dung dipasonang debatahi tadi palua sian hasesaan ni dosa, sian hamatean ala ni dosa. Nunga takas asidohot holong ni rohani debata, dihita, dinaung matei Tuhan ta Yesus Kristus. Jala dipalua hita, buado hasatiauta, buado pangoloyota, buado ngoluta. Seharusnya manguluma di bagasan pangoloyon, dohot parangen asitong, songon dalan makamolatehon, si lehon-lehon ni debata asidot holong ni rohana. Jika kita telah melihat kesetiaan Tuhan yang sempurna,
memberikan keselamatan dan menganugerahkan kehidupan keselamatan bagi kita. Bukankah seharusnya juga kita harus setia merespon itu dengan segala perbuatan baik, merespon itu dengan rasa syukur, dengan hidup berkenan di hadapannya, dan tetap setia. Demikianlah seharusnya sebagai orang-orang yang telah diselamatkan. Ima huida hami amangin ang liturpuhon, anggiat bui mangurupi hita.